Tapi lumayan jadi bisa diambil Pak RT jadi hansip ya. Saya ambil, saya bawa pulang. Ini. Ya iyalah. Lah kalau ditepak ini pegang ini. Ini gua hansip apa kuli panggul sih? Tadinya dia diam di pas. Oh, berani mana kecil lo? Eh, Mak, mentang-mentang kita janda, dikira takut kali. Mentang-mentang gua punya anak laki. Tantangin kemarin setempel. Lagi anak-anak ini. Apaan gua nggak tahu. Apa? Nih, makan juga nggak bisa. Lagi Gua juga nggak bisa. Lagi anak-anak tambal nyari lobang. Nyanyi. Lobang apa? Lobang ban. Bilang aja lobang ban. Lagi nyanyi-nyanyi gua atau melempar-lempar. Aduh, gua. Lu jalan stempel lo, jalan stempel lo. Nuduh. Makra orang, mentang-mentang orang susah, seenaknya aja. Tuh, hansip yang bibirnya doble, besok gue Doble. senggol. Nyal rambutnya bule. Basah tuh, Mak, semua tuh basah tuh. Ya rambutnya bule tuh siapa tuh rambutnya bule? Itu si bodong. Yang bibirnya doel. Iya. Biarin, biarin, Mak. Dia belum kena batunya, Belum gua tahu biarin. dia siapa Mamat. Biar kecil juga roangnya. Larinya kecil roang. Gua nggak senang banget ini lempar-lemparin begini. Tuh minyak tumpah deh, Mak, mau ngegoreng habis deh minyak. Lu segala minyak kelapa lu bawa kemari-mari. Mau ngegoreng udah ngeribut apa-apa. Minyak goreng. Iya, habis itu. Itu ikatan rambut gua, Mat. Bukan saya. Oh, saya tuh. Eti, ya. Sekarang begini, Ti. Kalau dia kemari lagi, Mat, lu bilangin gua, Mat. Gua bawain bendo. Biarin gua, Mat. Gua nggak peduli dah. Apa anak gua disangka nyolong segala stempel? Bakal apaan stempel? Itu namanya fitnah. Kita nggak- Fitnah sama anak orang. Nggak perlu. Berangan aja ngomong. Kemari lu, Sip. Kemari lu. Kemari lu, Sip. Kasaran gua. Kemari lu. Maju lo, gua berani lo. Ah. Baru stempel aja sembarangan udah lo. Gua hajar lo, gua tikam lo. Ini jadi RT udah lama bener. Oh lama ya. Udah calon lagi menang lagi. Oh, ya, bagus kalau gitu. Makanya kalau nanti dipilih lagi sekali-sekali dong panggil apa? Hiburan. Hah? Panggil hiburan. Asli. Ayo cepetan, gua berat nih. Ah, udah lama amat. Emang begitu dia? Hah? Aslinya mah saya bukan orang sini, aslinya mah pendatang juga. Asli tanya ini berat banget gantian nih. Cuman udah puluhan tahun di sini. Mali ke bukan, Mali tadinya dia diamnya di pasar tukang ini ya. Apa tadi dia? Gua minta-minta. Tapi lumayan jadi bisa diambil Pak RT jadi hansip ya. Saya ambil, saya bawa pulang. Ini. Ya iyalah. Lah kalau ditepak ini pegang ini. Ini gua hansip apa kuli panggul sih? Tadinya dia diam di pasar. Oh. Pasar akhirnya seksian saya ajak pulang. Akhirnya begitu saya habis mandiin kelihatannya ya lumayan juga. Berat, berat. Ya. Berat, berat emangnya. Kang, isinya nggak ada apa-apa ini. Emang mau berapa hari sih di sini sih? Ya, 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 ya. kalau lihat kampungnya sih enak nih. Saya mungkin bisa sebulan kali sini. Ya. Bulan. Bulan. Besok lemari bawa tiga panggul. Ya kakak lemari, Li. Kalau lemari namanya saya pindah kemari. Selama saya jadi RT jalanan juga rapi. Rapi, gitu. Ya udah segala itu yang diomongin. Bagus, bagus, bagus. Kalau Mana Pak RT? Hah? Oma aja penyanyi, tenar, tasnya cuma atu. Emang suka begini? Dia Hah? suka ngomel-ngomel begini? Orang emang penyakitan. Udahlah. Ah, Hansip. Jadi kira-kira kalau habis dari sini kemana lagi nih? Ya paling ya kita ngelihat situasi-situasi kampung sini. Sekarang aja Pak RT, Pak RT jalan aja gua udah terus. Habis dari sering-sering aja main di sini. Sering aja gua mati. Nah ini rumahnya Pak Amir. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Turun lu, turun lu. Nah, kotor. Oh, Wah Pak RT, saya kirain kali sore datangnya. Sini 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 masuk masuk. Pak Amir ada, Sini. Itu Pak Amir ada di rumah. ada dagang. Dia ganggu apa lu? Turunin dulu nih, turunin aja dulu. Kan kita juga pengen Kotor, kotor. Ya kotor cuci. Bawa sini, bawa sini, bawa sini, bawa sini. Bentar, bentar. Jadi pas begitu lo. Bangetan masa cuma dipegang pakai parkir ke sono. Supaya dapat duitnya gedean. Gan, juragan. Gan, Kar. Bang Megi udah datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Allah. Biduan. Ini yang namanya Meki Z ya? Iya. Ya ampun masih ganteng aja dah. Aduh, emang makannya apa? Makannya apa sih? Ya nasi makannya. Makan nasi. Nasi. Masya Allah. Wah, keren banget dah. Biduan sekarang. Aduh. Hebat. Udah di mana Kang Nangka? Tadi tukang nangka mana bang? Tukang nangka bang? Udah Kang Nangka kali. Ya, udah jadi ansi berhenti kan, Pak. Ini siapa nih? Pakaiannya sini. Ini apa nih? Ini apa nih? Gantiin sini. Ini Ini apa? ini Ini. pakaian ini. Pakaian saya. Aduh, masukin ke dalam nih, masukin ke dalam. Ambil atuh, ambil atuh. Kemarin buat tas aja. Ya. Nah. Nah, ini. Masukin, masukin, masukin. Ini kagak mau dipegang sih. Masukin, masukin. Ini atuh lagi. Taruh di kamarnya ya pak. Iya. Yang kita siapa? Ini penyanyi kalau begini makannya makan apa kira-kira? Kita kan orang juga. Penyanyi dangdut. Iya mah penyanyi dangdut dia. Lagu-lagu Melayu, lagu-lagu dangdut. Iya malah lagu-lagu dangdut kan dia. Yang suka dijogedin. Bang, bang. Apaan sih? Lu, Ono, nampol aja. Kenapa sih? Penyanyi jangan panggil-panggil ulik-ulikan begitu loh. Aduh, kalau Nyanyi suaranya panggil rusak. abang. Enggak, saya kena. Lu mau Ini lu ngapa? Bentar gue yang kasih kalau diminta sama dia kan malu. Pinggang nih, melengkung sakit. Ntar gue panggilin tukang udut. Gua di bang. Udah pamer jangan ngurusin dia, dia lagunya yang begitu. Oh minta upah. Enggak, ada aja diomongin lo. Enggak biarin Mas. Harus kita. Gua udah minta upah. Kenapa? Enggak, cuman aus banget ya. Enggak apa-apa. Aus banget. Memang biasa. Belum buset tangannya ono. Ayah PRT ansip. Tadi yang dihitung yang merah, yang kasihnya yang hijau. Kok ditarget ya upah ya? Ya, maling. Lagi begitu lagi. Ya, maling kan sono aja ngomennya, ini urusan lain dulu. Ya kalau bisa. Biar kata lagu pagi mana kali, kalau gua belum ditempel mah nggak bakal dibayar. Iya, PRT, tapi orang udah kagak. Ini udah duluin, gua ketok sama stempel. Cuman soalnya dia nih nggak kapok-kapoknya. Jangan diomelin kalau bisa berhenti. Iya, gua gampar. Berhentiin aja, berhentikan bisa. Lah parahan diberhentiin lo, Bokir. Udah. Ya udah, ya emang saya salah. Soalnya kan PRT saya, untung saya nyampe duluan. Pak Bokir juga lagi marah-marah PRT. Biasain banget sih lo. Ya udah, apa sih? Udah. Pegang. Kalau bukan lo yang dimarah-marahin udah pantas. Saya memang kuman, Pak Bokir di mana aja juga dimaki-maki orang. Di sini ada nama Pak Bokir. Namanya tuh nama pembeli tuh Dahlan. Ada tuh. Ya ini begini. Dahlan. Ini ya nanti aja besok. Orangnya mau datang lagi besok. Jadi udah dikasih mas. Lu bagaimana sih? Ya, Jangan datang diterima duit mah, ini dulu. Apanya diterima sih? Orangnya udah pulang, marah mulu. Orangnya udah pulang, Dahlannya. Kesabaran kata nunggu ini katanya lama. Yang pulang? Dahlan yang di tanah. Sekarang udah pulang. Tapi udah beres kan urusannya? Tahu. Nah, itu kan. Coba itu. Ah, bener-bener lu sih, lancang lu, lancang. Udah pulang. Jadi begini ya Pak RT ya, maaf nih ya. Jadi yang mau beli tanah itu katanya besok saya balik lagi. Harus dikumplitkan surat-suratnya ya, supaya lebih jelas lagi, stempel kudu ada kan? Jadi kapan? Besok kira-kira jam 10. Besok? Besok. Oh begitu, jadi besok jam 10? Jam 10. Jam 10 nih, mesti kemari. Jam 8 lu kemari duluin lagi. Stempel. Ya, maafin ya Pak RT. Kesalahan ini. Ini dia, mampir di warung dulu. Cuma saya terus terang aja Bu Bokir, makanya saya kemari duluan. Saya tuh naik ojek dari sana Bu Bokir, memburu waktu kemari begitu. Kalau bisa besok maling nggak usah campur urusan tanah lah. Jangan diajak dah. Jadi brengsek. Mali, Ya, urusan tanah. jangan Ya, diajak. sebenarnya bukan tempatnya, dia mah bukan bidangnya urusan gini. Makanya. Ngerti juga kagak urusan tanah. Nah, aku amat ini ya. Tujuh makin-makin nganggur aja kagak boleh. Lu mau bagaimana gua yang ngatur, lu mau diem-diem aja nyapu, ngepel, sono urusan lu. Urusan duit mah gua yang ngatur, kan gua pinter ngaturnya. Tapi ngomongnya jangan di sini, depan Pak Bokir malu di rumah di kelurahan kalau ngomong dibiasain di mana-mana. Nah, gua mendingan gua ngomongin tempat rame biar pada tahu. Besok lu pakai speaker aja bilangin hari ini saya mau ngomelin Hansip begitu. Jadi orang tahu. Udah, yuk. Nggak mau pada ngopi dulu Pak RT. Enggak, saya udah kenyang diomelin, nggak usah ngopi lah. Ngopi dulu. Tuh, mau ngopi mau denger itu. Biar lah. Nanti dah jam 10 saya siapkan buat Pak RT, Iya. buat Hansip yang lain. Nah, Bokir, saya bertiga. Saya mertua saya sih Nur. Oh, Ya supaya ada aturan itu. itu asal gue tahu. Jadi nanti asal udah tahu dibagi gitu. Ya, asal gue tahu aja. Ya dikasih kan? Ya, kagak. Ya, coba-coba aja dah, Pak Bokir. Ini mah apa, bukan saya ngatur. Ya enggak? Tolong pikirin Mali. Ya. Ya. Wah, bisa. Saya ya repot juga. Montong mikirin si Mali. Urusan saya juga saya pikirin belum beres. Iya, ini mah asal dipikirin aja duit mau Dipikirin nggak usah, asal dipikirin. Duit tuh nggak usah dibagi. Ya ini saya mati dipikirin juga nggak apa-apa. Ayo, isi. Assalamualaikum. Ya, salam. Jadi ya dibagi tiga, yaitu maaf aja Bogir ini jadi Ya, capek. sebetulnya sih saya nggak perlu ini Pak Bogir, nggak benar-benar nggak perlu. Cuman saya tahu sendiri RT saya kan emang orangnya ada gitu. Pak RT tahu. Lama amat sih. Balik 500. Balik. Boleh Bang? Balikin. Jangan ngomong ini. Nggak usah repot-repot. Bogir, makasih ya. Biarin saya mah mati jalan nggak bau.